konsehal, kag si Cali, ni CLD 8 presidente.